Bonjour, je reçois beaucoup de questions en général sur mon parcours et sur surtout la difficulté que c'est de s'intégrer dans un pays qui ne parle pas forcément notre langue maternelle. Et en plus de cela, faire des études de médecine dans cette langue-là, s'en sortir et maintenant pratiquer en fait son métier. Je vais juste commencer la vidéo par ce sujet parce que je reçois beaucoup de questions à ce sujet et je voulais faire en fait un petit briefing sur la difficulté et en même temps l'opportunité que c'est que de parler plusieurs langues et qui est en même temps l'avantage sélectif qui permet de passer ces barrières-là sans beaucoup de difficultés. So as you know, I've been studying medicine in Turkey for years, and I spent kind of 7 years total to finish my degree. Also, I went through different stages of training, either learning Turkish language, then going to the medical school, and then having my practicals in the hospital. And I think that the most important thing to remember is like it's a process. It's not it's never definitive. It's never the last. It's never the every day is a struggle, yes, but it's also an opportunity to learn, an opportunity to expand one's ability to cope with difficulties. Biliyorsunuz ben yabancı biriyim. Türkiye'ye geldiğimde hiç Türkçe bilmiyordum. Hiçbir şekilde Türkçe konuşamıyordum. Ama tıp öğrenmeye geldim. Tıp fakültesini kazandığım için bir şekilde Türkçeyi öğrenmem gerekiyordu. Her zamanında, her seferinde arkadaşlar soruyor, sen nasıl yapıyorsun, nasıl yabancı bir dilde tıp okuyorsun ya da nasıl yabancı bir dilde Türkçe okudun ya da tıp okudun. Bu tür sorularla diyorum, kısmet en az söyleyebiliriz. Aynı zamanda da isteğe bağlı. İstek varsa her şekilde zorlukları karşıya getirdiğiniz zaman bir şekilde hallediyorsunuz diyebilirim. O dil öğrenme serüvenim hocaların yardımıyla bir de arkadaşların yardımıyla oldu. O şekilde öğrenebildim ancak çünkü kendim yapamazdım, yani kendim bir şekilde her şeyi baştan sonuna kadar yapamazdım. Yavaş bir şekilde, ısrarlı bir şekilde ilerledim ve şimdi çok mutluyum, çok mütevazi bir şekilde söylesem çok müteşekkirim çünkü o süreç zor bir süreç ama en azından arkadan yani dönüp bakarsam kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Menchila mi mitologie no yovo to me kabia imele fusin to me boro na no ajen wa e no mi ole maro gbere mi no do e kai gbere mi de su mi no mi o tun sin pe vi me boro do ya mi do na blo mi do na ze mi de lewe bona blo de mele no blo mono to me bona tek mo na ton gbe ton bo ino de bona tero jere yo niwe zombo mi fio mi na ze khale mela do no teve u bondi bu mi de su mi si inu konden me bo plon no kaka bo no eto e no be sin pevi bono ye de kaka pero ko no asubo no a tu no le bisin le no blo bon inyakele la no la mi egbe aimbe ne pepe mu ofona gbe ka yo onyana keke mu zede ka no ya fide amole wonu yo le dila plan obe yo ya fide pepe ya yi wonu pepe ne onya ale ko wana do wa ola bobodo ko la pla et que question ou bien dans CBA ko ya yode
ye dona gbeko dona français gbeo leke wodo ye wo kaka yo plano kaka hobe homandalo matona mbe net mito dit trop loin mon les simple voir quand les jibe maté on a intia ni yen plaque bia alors que une plaque bia do chicha o plana no ame kenwe onto la so do ko so we la nous la bio nous c'est ame nyen wo la bio c'est la tete gogo la bio c'est bele ke loin na do ma nene wa do kaka yen so plano we et maintenant vite qu'une allemand mais qu'un ma finir ich bin Elvis, ich bin Arzt von Beruf, ich wohne in Paris, ich komme aus Benin, ich lebe in Frankreich. So as I said, in multiple languages in a short period of time, I'm just trying to summarize the fact that switching from one language to another is, like they say, a big flex, but it doesn't come without struggle in the process. In the beginning, you just need to trust yourself. You just need to do the work in the background, put in the work on your own, and ask a lot of questions to your peers as well as to your teachers. Read a lot of books and take some materials as like for the music or for the movies that you are watching, the music that you are listening to make yourself emerge into the situation that will make you understand the language and move forward and be completely learning the language, and at the end of the day being somebody who speaks as a native. So it doesn't come in one day, it's a process and you have to trust the process. Thank you very much and see you next time in the next video.